Amigos de Mundo de Diversión, ¿pueden adivinar qué es solo escuchando un sonido? Vamos a intentarlo. Escucha con atención. ¿Qué animal hace este sonido? Es un perrito. ¿Lo adivinaste? ¿Qué sonido escuchas en una tormenta eléctrica? Es un relámpago. Eres un experto en el clima. ¿Qué es este sonido relajante? ¿Podrás adivinarlo? Es un río. Fluye como tu imaginación. Si lograste adivinar una respuesta, dale like. Si fueron 2, comenta. Y si fueron 3, comparte.